Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tinang e agrin nga u ga. Dai hpawt gaw myit masin nga mu nga mai ai lam ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai, Yawhan a shagun dat ai laika 3, daw kaba 1 kaji 2 hpe hti na re. Tsawra ai wa e, na a myit masin nga mu nga mai ai hte maren, lam shagu hta e nang nga mu nga mai rai nna hkam kaja nga lu n ga, ngai hpyi nem nga nngai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la ni a ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang ya u ga. Rai yang e, dai ni anhte ahkyak ai lam law law nga ai kaw na, myit masin nga mu nga mai ai lam ngu mung grai ahkyak ai lam re. Dai gaw anhte chye na hka tsun n ga nga jang e, anhte myit pyaw ai, myit kabu ai, myit sim myit sa ai lam hpe tsun mayu ai lam re. Dai gaw Karai Kasang gaw anhte hpe hpa majaw myit masin nga mu nga mai ai lam hpe hkam la shangun mayu ai ta nga jang e, dai ni shinggyim masha yawng hkra hte gaw, dai ni myit masin kraw lawang kata hta myit hkri lit li, myit pu myit ba taw ai ni hkrai re. Lam shagu hpe myit let anhte gaw tinang hkum tinang myit hkri lit li taw ai, myit pu myit ba taw ai ni re ai. Htawm hpang prat ngu ai lam hpe anhte myit let mung myit hkri lit li taw ai, myit pu myit ba taw ai ni re. Dai gaw anhte shinggyim masha ni hta myit sim myit sa ai lam, myit masin nga mu nga mai ai lam n nga mat ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe, dai anhte a myit masin kraw lawang hta kabu gara myit sim myit sa ai ngu ai, nga mu nga mai ai chyeju hpe bai hkam la lu u ga, shi hkum shi nan nan ap nawng let anhte hpe hkye hkrang la hta n-ga, anhte hpe matut na ga sadi jaw da ai gaw, hkri ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, nga na Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta anhte hpe Madu Yesu Hkristu gaw ga sadi jaw da sai. Dai gaw dai ni anhte myit masin hta nga mu nga mai ai lam n nga ai shaloi, myit sim myit sa ai lam, myit pyaw ai lam, kabu gara ai lam anhte kaw n nga ai shaloi, anhte kaw hpa baw yawm wa na ta nga jang e, dai ni anhte hkumhkrang hta e hkam kaja ai chyeju ni anhte kaw yawm wa ai. Dai ni anhte myit hta gyit hkang da lam ni law wa yang, anhte kaw hpa baw sha law wa tang yang, hkumhkrang hta machyi makaw ana ahkya ni sha law wa. Dai ni anhte masha ni hpe mara n lu dat ya ai lam ni, anhte kaw galoi mung nga taw yang, ndai lam ni a marang hta dai ni anhte a myit masin hta nga mu nga mai ai lam n nga masai. Anhte myit masin hta ngwipyaw simsa ai, kabu gara ai lam n nga masai. Anhte a myit masin hta galoi mung pawt sindawng ai myit, masha wa hpe n ju n dawng ai, masha wa hpe anhte jahten jabya mayu ai myit masin ni sha anhte kaw rawng taw ai a marang hta, dai ni anhte kaw hkumhkrang hta e hpa baw byin wa ta nga, machyi makaw ana ahkya law wa ai ngu hpe e, dai ni anhte chye lu hku re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta mung anhte hpe asan sha tsun da sai lam gaw, na a myit masin nga mu nga mai nga ai hte maren, lam shagu hta e nang nga mu nga mai rai nna hkam kaja nga lu hkra, hkam kaja nga lu n ga. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai myit masin nga mu nga mai ai ngu ai, anhte myit masin kraw lawang hta ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju hkam la lu na matu mung, grai ahkyak ai. Mara raw ya ai chyeju dai ni anhte myit masin kraw lawang hta hkam la lu na matu grai ahkyak ai. Dai majaw dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe dai ngwipyaw ai lam, dai nga mu nga mai ai lam, dai simsa ai lam hpe anhte hpe jaw mayu ai. Jaw mayu re ai majaw Madu Yesu Hkristu gaw shi anhte hpe shaga nga ai. Hkri ba la nna lit li gun ai ni yawng hte ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, ngu ai gaw, dai ni anhte hkri ba taw nga ai, anhte lit li taw nga ai, anhte a myit masin kraw lawang hta e n pyaw n ngawn ai lam ni, myit sim myit sa ai lam n nga taw ai, myit hkri lit li taw ai lam ni mahkra, Madu Yesu Hkristu kaw anhte la sa wa na matu re. Madu Yesu Hkristu hpang de anhte sit shang wa na matu re ai. Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang gaw shi hpang de du yang anhte hpe hpa baw jaw na ta yang, nga mu nga mai ai chyeju jaw ya na, nga mu nga mai, anhte a myit masin kraw lawang hta nga mu nga mai ai chyeju hpe anhte hpe jaw na. Dai ni anhte myit masin kraw lawang hta nga mu nga mai ai ngu ai, anhte myit masin kraw lawang hta kabu gara myit sim myit sa ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu taw ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw lani hte lani grau grau nna, dai Karai Kasang a mai kaja lam hta anhte matut na kabu gara hte hkam kaja ai chyeju hte rau, matut na anhte sak hkrung hkawm sa lu na re ngu hpe mung, dai ni mungga hta anhte mu lu ga ai, mu lu ga ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, na a myit masin kraw lawang hpe nang n matsan dum ai sha, anhte jep yu ga. Dai ni nye a myit masin kraw lawang hta kaja wa, myit masin hta nga mu nga mai ai lam ngu hpe ngai hkam la lu sai wa re kun? Dai ni hte shing n rai, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta masha wa hpe gyit hkang da ai, masha wa hpe mara mu ai, masha wa hpe n ju n dawng ai lam ni sha, anhte kaw hpring chyat taw ai re kun? Ndai lam ni anhte kaw naw hpring chyat taw ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang jaw ai myit masin a nga mu nga mai ai lam hpe anhte hkam la lu na n re. Dai ni dai nga mu nga mai ai lam gaw Madu Yesu Hkristu hta sha re ai. Dai nga mu nga mai ai lam gaw dai mungga hta sha re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra hpe Madu Yesu Hkristu gaw dai mungga hpe lu mat shangun mayu ai. Dai mungga anhte a myit masin kraw lawang hta hpring chyat rai nna, anhte a myit masin kraw lawang hta dai mungga rawng mat ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni anhte n shakut ra ai, anhte n ta ting ra timung, dai ni anhte a myit masin kraw lawang hta kabu gara ai, myit sim myit sa ai chyeju hpe hkam la lu na re. Dai majaw mungga hta anhte hpe tsun da sai, tsawra ai wa e, na a myit masin nga mu nga mai ai hte maren, lam shagu hta, nga na tsun ai, lam shagu hta e. Dai majaw ni anhte a myit masin hta nga mu nga mai ai rai yang, dai ni anhte a myit masin hta kabu gara myit sim myit sa ai a marang hta, lam shagu hta, lam shagu hta, awng dang ai chyeju hpe bai hkam la lu na, dai ni anhte pawt let galaw ai hte mane tsun sai, i kabu gara sharawng awng ai myit hte anhte galaw ai lam, gara grau na awng dang ai. Dai ni anhte masin pawt let galaw ai lam ni gaw, awng dang ai lam hpe anhte nau n mu lu ai. Dai anhte myit masin a kabu gara hte sharawng awng ai hte tsawra ai myit hte anhte galaw ai lam mahkra gaw, dai ni lam shagu hta chyeju byin ai, lam shagu hta chyeju hkam la lu ai. Dai majaw, dai ni kamsham ai kashu kasha anhte langai hpra na asak hkrun lam hta myit masin nga mu nga mai ai, ngu ai grai ahkyak ai. Myit masin nga mu nga mai ai lam ngu ai, myit masin hta kabu gara ngwipyaw simsa ai, myit masin hta e anhte hta e galoi mung tsawra ai, mara dat ya ai, n kaw n wai ai myit ni, dai ni anhte a kata kaw galoi mung nga taw na, hpring taw na matu ahkyak ai. Dai ni anhte myit masin kraw lawang kata hta kaja wa, dai ngwipyaw ai simsa ai lam ni, dai Karai Kasang a chyeju kata hta anhte matut na dai hpe anhte manu shadan let, kaja wa myit sim myit sa ai hte rau, dai myit masin a nga mu nga mai ai lam hte anhte asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni lam shagu hta e hkri ba lit li taw na lam n nga ai sha, kabu gara ai lam, simsa ai lam hpe hkam la let, anhte langai hpra mung matut na shawng lam hta e hkam kaja ai hte, hkumhkrang hkam kaja ai myit masin a kabu gara ai hte grau nna, wenyi a lam hta grau na anhte maden lu na re ai, ngu hpe e mungga kadun mi hte ndai mi yawng grau hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na lam sai yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte, kaja wa myit masin hta nga mu nga mai ai chyeju ni matut na hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.